Irido ang duwang motorista asin sarong backride sa salpukan ni duwang motorsiklo sa barangay Kanaman, Pasakaw, Camarines Sur alas 7 ni pagkabanggi kasudma, Disyembre 25. Binisto ang lugada na rider na si alias Jan, 36 anyos, may agom asin residente kanaon ng bita na barangay. Binisto man ang driver kang kasalpukan kaining motorsiklo na si alias Jonah, 38 anyos, may agom. Irido man ang backride kaining minor de edad na si alias Jen, 16 anyos, residente kan barangay Santa Rosa, parehong Banwaan. Basado sa investigasyon, paoruli na sa kanya-kanyang harong ang mga embeltong persona kan masakop kang motoristang si Jonah ang linyada ni Jan na nauli sa saindang pagkakadiskwido. Tulos man sindang naidra sa ospital kan mga nagresponding otoridad. Sulo lang sa nagdadrive kang motorsiklo. Samantalang si Saruman na involved na vehicle na motorsiklo, gawa silang magkaangkas. Basit naglulo sa investigation na nag-encroach sa linya kaining sarong motorsiklo sarong motorsiklo kung saan ito magdawa silang magkaangkas kaya nagka-igwa ng head-on collision na nagresulta para mag-sustain ng physical injury. Sa presente, pigahalat pa kan otoridad ang ambos lados kung masaangatin magkakanigong reklamo. Fatal si injury. Sa ininganing lalaki, nagdigdinan ko niya na aga, nahiling ko nagdigdinan ko niya na si driver na lalaki. Mientras tanto, liwat na nagtaong pagiramdaman ng otoridad sa mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho lalo na ngunya na mahalnasaan mga tinampo darakan sunod-sunod na pag-uuran. Siring man na ibitaran ng pagmaneho kung nasa impluensya nin ala para sa mga baretang Tatak Bicol. Hercules Barbacena.